This is IMTV's Matariki Countdown. We're counting down the top 10 things to do for the Māori New Year, starting right here. New Year, new gears. Are you challenging me to a showdown? Holocaust from the land of the lost. Behold the pale horse, off course. Follow me, Wu Special Agents Davis and Coddington from the FBI and TV. African killer bees, black There has to be some explanation for this phenomenon. What's that? Davis, call back up! Agent Coddington! Now! Finally, after all these years, I have proof. Kia ora tātou, it's Māori Language Week. Tu, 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 ha. So the IMTV reporters are on the mish for some brand new Te Reo Māori content. Kia ora, Kazi. Kei te aha koe? Kei te parakitihi au i tōku kanikani e kī ana te kāretana. Auē, te āhua nei, ko te rakiraki kē. E weru. Tēnā kōrua, Moko Mini, Executive Māori Consultant to the Stars. Swipe me in, dear. Well, are you ready? Are we ready? Oh, well, so am I. I am TV. Neke tēnā wene! Oh my gosh! Yes! Te hau ka poia aku roe mata. Freaky dream. Tell me, what does it take, really, to be a pro wrestler? To be a pro wrestler, you've got to be fit, you've got to have charisma. You got Get out of my shot, Liger! What are you asking this idiot for? I'm the champ! I'll probably do it like. You want to learn a few moves? Yeah, that's what we're doing, bro. Yeah, bro, I got one for you. It's called a back suplex. A what? That's what I'm talking about, and that's why I'm the champ. And the title of Motu Morehu Champion. Ko tētahi mea tino whakahirahira ki ahau i tōku oranga i ēnei rā ko tōku whānau. You know, the game is like life. You gotta be in it to win it. Ko ētahi o ngā tino wero mō te rangatahi i ēnei rā, ā, ko te taetae atu ki te kura, ā, ko te upoko pakaru hoki ki ngā mahi. Kia ora, and welcome to Worstest Case Scenario. I'm going to show you how to survive in some of the most dangerous situations you could encounter. How to escape from a mountain lion. In Aotearoa, we don't have mountain lions. We call them Maunga lions. If you see one, number one, do not run. The animal will most likely have already smelt you, so running will only draw attention. Kāpiriera taku hoa, kei hea koe? Gotcha. Kia ora, Gabes. E hoa, what are you doing out? Mushi mushi be, o genki desu ka? Che bro, me whakawhiti tāua i tēnei huarahi. Kao, he tawhiti rawa. Kei te pai, māmā noa iho. Auē! You egg! Thank you very much. Come back after the break. Budget restrictions, girl? Yeah, no. Okay. Hey, girl. I stink, don't even have a parachute out! Everything that you need for the winterless north. Oh, it's cold, babe. Ho. Sweet as. Oh, kia ora. Nah, just kidding, but yo, I be gone for a minute, cuz.